Zafar asal bini pore tini sinuk. Bondo halam soko bai tong sagade ang bo jororong mai angka baba sing live family ya. Bai tong sagade kahamda. Jororong mai angka family ya angka ba. Ini kahamno ano thangnai wati rok ti rok tori suang ni jong hata nam rok khai jong sari bondo mai rok saka nam rok musongka comment khai je sab tong hai kok salayan ta sa dini pore malaya balok jagba ang live rok khai no jorama ya ka ba tam rok khai tong bai sabai gedi friends song comment khai je bahai tong bai noroi malaya balok kha sekok rok salayan hanyai ini bazoraman jak ke ba live kis paimanta mai saya ko tamu mui songkha sia bondo rokoi tong na wati jawa sagari bondo no nya sini aku wati ni jala sai meliu sini kisah suau kan hai je like dan khai bagi different song watui mangsi khai tong ni hanyang tong su tam jani mo khana bo rawar ma raw gla khain hai oh em saga serang kok borok dara bahai tong serang kok bro kahamno bahai tong kahamno nang se bahai tong sagari ketalang jang ki subscribe khai beje do mama khai mayang tong kha jororok mayang ka ba video rok hanya ni coba ketalang jang subscribe khai beje friends song sabo ketal ani live tong je ketalang jang subscribe khai beje kisah video rok na jita ni camera lo clear ni apano kok kan salayan ta
Ya like खाय र' किसु like गान खायबाय दि ani yang karin thangir ka do karin thangjakba nukmali ya norokbai tamko khorangsim pasai tong sinaika mung phnang deba translation ani yang karin thangjakba kisa andar gondang tongkha आई ऐसी रात है